pidin rääkima kuusejuurepesust ja kuusemetsa kasvatamisest, aga kuna infot on liikvel väga palju ja siis on jõudnud minuni järjekordselt huvitavat informatsiooni, et salakütid ei mõista lasta loomi nii nagu võiks lasta, et eetilistest piiridest tükitakse üle olema. Ja põhjus on väga lihtne, metsiga sai otsa, aga vorsti ja konservi on ikka vaja teha ja me võtsime, me võiksime ütelda, et salakütid võtsid eesmärgiks hakata küttima kõike, mis on punane. Laske loomi, kellel on sarved peas ja kardaan all. Isegi kui te selle kardaani siit alt ära lasete, jääb ta ikkagi soguks või. Et selles mõttes ärge laske metskitsasid emas loomasid või. Jah, ta on samasugune punane seal põllu peal. Jah, et 250 meetri pealt tundub ta tõesti võib-olla esmapilgul šokk ja pannakse pirakas ära, aga kui te ligi lähete, siis te näete, et tal ikka ei olnud neid sarvi peas ja mis kõige hullem, tal on praegu rohuses peidus 1-3 poega või. Nad on täpilised, abitud, nad toituvad ainult piimast või. Kui te praegu selle kitse liha eesmärgi peal emas looma maha lasete selleks, et saada sealt mingi 10 või 15 kilogrammi liha oma vorsti jaoks, siis see ei ole eetiline. See ei mahu mitte kuidagi eetilisuse raamesse. See ka ei ole eetiline, et te nädalas lasete 5 sokku või. Aga see on igatahes eetilisem kui see, et te lasete emaseid kitsasid või. Nii, kui te olete suutnud endale selgeks teha, et tahate ikkagi lasta 5 sokku nädalas ja emasloomasid ei lase, siis keskenduge palun vähema sarvekasvuga loomadele või. Ja jätke trofee väärilised sarved selleks momendiks, kui te otsustate ükskord selle ametliku loa, mille teile väljastas jahipiirkond, ära kasutada, siis proovige mano või 1-1 teha selle trofee väärilise soguga ja minge ja jalutage natuke ka vahelduseks metsas. Et tulge sealt autoistme pealt välja ja minge laske ja proovige tabada niimoodi looma, et tal oleks ka võimalus ellu jääda. Selles mõttes ma saan aru, et kui autoga ringi sõita, siis on võimalik läbi patrullida märksa suurem ala kui jala kõndides või. Aga ma saan ka sellest aru, et kui kõik salakütid läheksid nädalavahetusel metsa jala, siis suure tõenäosusega mõni sealt metsast tagasi ei tule või. Sest olgem ausad, mehed on nii äksi täis või. Kõik, mis liigub, saab kohe tina või. Aga kui ollakse autoaknast lastakse või, siis olgem ausad, ega keegi ei hakka seda punast või musta või rohelist või sinist, kollast, mis iganes värvi seda tsiipi laskma või. Kõik saavad aru, et seal on tegemist ikkagi inimestega sees või. Aga kui ta kuskil põõsa vahel liigub, siis jah, muidugi antakse tina. Suur metssiga või, katk ju, kohe maha ja ei kurja, kus siis tuleb jama, kui tuleb välja, et ei kurat, ei olnudki metssiga või. Et selles mõttes, et Eesti jahipidamine on tõesti salakütimisest läbi imbunud ja aina hullemaks läheb ja Keskkonnainspektsioon ei jõua teiega tegeleda, seda te teate isegi, sest kuidas te muidu julgete lasta nädalas 5 sokku. Aga neil on ka nagu piir, kannatus ja te kombite seda Keskkonnainspektsiooni kannatuse piiri päris hästi, et olge palun natukene ettevaatlikumad. Ärge pleegutage nii palju oma salaküttimistest, see on minu isiklik soovitus teile. Ja kui tõesti on vaja, siis tehke seda vorsti ja konservi või. Aga tehke seda eetiliselt. Niivõrd kui see üldsegi võimalik on. Ja küll kunagi Keskkonnainspektsioon jõuab selgusele, et selleks, et Eestimaa metsapopulatsioon või uluki populatsioon püsiks tervikuna, tuleb teiega tegeleda. Küll kunagi, aga sinna läheb väga palju aega, senikaua võite rahumeeli tegutseda. Küll ma siis teile teadvust annan, kui Keskkonnainspektsioon on otsustanud kord majja lüüa metsas või. Selles mõttes, et aga hetkel ma olen täiesti veendunud, et kartma ei pea midagi. Te peaksite ainult kartma teisi salakütte või. Ja minu soovitus on, et
need tugevad salakütid, kes jahipiirkonnas on, kõik teavad küll, kes oma piirkonnas on kõige tugevamad salakütid või. Lööge kord majja või, kõigile ei jagu või. Et selles mõttes, et saage aru ka sellest, et sead on otsas, noh, riik ei tule teile appi seal loomi hoidma või. Oota, Varra!